Amo vedi che prima per spolverare per sbaglio mi è caduta la playstation tua NO PESCE D'APRILE Ma che sei scema Sacretina Amo ma il cane dove si sta mangiare scarpe? Quali scarpe? PESCE D'APRILE Amore non iniziare una guerra che sai di non poter vincere eh Amore vedi che se ne andiamo a cena da mamma Perché ridi? Niente Perché ridi? Eh niente niente Amo mi si è rotta la bottiglia dell'olio in cucina Ma io m'ho finito di pulire Che pesce d'APRILE Senti andiamo via per le sette? Perché? Da mamma mo Ma stai bene? Ah ridagli Senti hai preso le pizze? Vabbè vabbè alle sette andiamo Vabbè Ma già hai bucato la tuta nuova? Dove? PESCE D'APRILE Amore andiamo? Dove? A cena da mamma mo Mamma mia Che c'è? Basta dai è da stamattina Basta che Amo lo scherzo è bello quanto dura poco? Che scherzo? Ma lo so che è un pesce d'APRILE Ma cosa? E' la cena da tua madre Ma cosa? E' ce l'APRILE Non ha fatto la vita Ha fatto il dinestrone Amo? I amo Muovita Ma vedi che non sei mai scherzato Mi sei presagerato